Ah, mamma mia, cu stu sfratto non ce la faccio cchiù, basta. Se ne parla cchiù stasera, sì, no, stasera quando è? No, stasera te ne trassi nu poco tu 'a roba là. là. Ciro, ma crei? Io ti vedo musca, crei? Oi ma, mo io innamorata mia non ci potremmo vedere più come prima. Uh, meno male, ah, sto fatto mi fa piacere. Agno, però nun facite accussì. Ah, noi ci amiamo. Non c'è mia piacerà, non mi fa lo stomaco. Sentite, eh, vi ritrovate ogni tanto. Purtroppo ho avuto cagna a casa e è così la cosa. Tu stai a abbassare a terra, sto qua, è così. No, oi ma io non ce la faccio. Ce la fai, Ciro, ce la fai, non ti preoccupare. No, Agno, manchi ce la faccio. Vieni a vivere con me e con mamma, non ti preoccupare, che ci aiuterà. A chi? Ma questo scemo, ma no, a casa di mamma, tu hai mezza, non ti metti niente in capo, però, eh, ti metti la parte fuori. Ma che sono scemo, però. Vado via e tu sai che non è colpa mia. Passa fa, maronna, vai, vattene. No, io amo un ah. Oi ma, ma una volta ogni tanto può venire a dormire qua. Ciro, ma quando? Una notte sì e una notte no. Che? A dormire che? Ma tu stai buono, papà, per piacere, vatti a ricoverare. Si va a venire bene, ma non a dormire. Non ho pensato prote. Non ho pensato prote. Eh, vabbè, Ciro, io me ne vado. No, amo, a vai. Ciao ciao, non devi piangere, ciao ciao, se vuoi scrivimi ciao ciao, ti amo credimi ciao ciao, vedrai che io ritornerò. Ciro, non mi dice niente, vedi che la da bustata là fuori, sta una piccola sala, Madonna, amico buttata, sto cazzo di sfrotto. Oi ma com'è pesante sta busta, mamma mia. Ah, ma squadra pure tutti in mano, mannaggia se. È pesante, su scemo è pesante, stanno le palle che dite cretini, i panni, i panni tuoi stanno. Oi, Agno! C'è su un bambino che la madonnina che è procurare la segnale che faceva io, ma che stiamo a fare da bustrare me? Agno, oggi ho deciso, mi trasferisco qua, vengo a vivere con voi. Che?